So, wieder hier zurück wieder bei Hammerwatch. Da, wo's jetzt endlich mal weitergeht. Ich weiß bloß gar nimmer, wo's jetzt weitergegangen is. Da, da. Okay, da war Händler. Geh jetzt einfach mal da uff und hoff, dass da weitergeht. Ah, ich hab den goldenen. Ah, jetzt weiß ich wieder, wo's hiegeht. Ah, goldener Schlüssel haben wir jetzt. Zur goldenen Türe müsst mer. Kann ich aber, glaub ich, das war okay. No. Ah ja, da war ich grad. Hätt einfach so gehen müssen. Bin aa so klug. Da war's, genau. Ich hab das so lang jetzt nimmer gespielt. Muss jetzt erstmal wieder reinkommen. Hallo? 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 Was geht denn jetzt? Geht auf einmal einfach der Controller nimmer. Scheiß du, ey. Sound, hallo. Oh. Ach, jetzt halt. Jetzt mal aus aus dem Bildschirm. Nee, jetzt spinnt's wieder. Boah. Scheiß du, ey. Muss doch da mit gehen und den Kürbis da holen. Das is Kürbis, da is noch Apfel. Da drüben war aa noch was, aber da komm ich net hie. Boah, da hast gleich, du kommst aufnehmen und gleich spinnt irgendwas. War wieder klar. Na, wieder der Vergangenheits-, wo der Schibur wieder nix, net dran denkt, an den Controller anzustecken. Ui, besser so, ey. Das is schon der Schlüssel. Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Ach, das is ein komisches Nest. Okay. Dann jetzt wieder so mit Stacheln. Hallo? Boah, die halten so viel aus. Jetzt gehn mer erst mal da um, ne? Ja klar, jetzt Headset natürlich aa noch, weil des muss ja passieren. Passt halt, is einfach schon wieder. So, so mag ich des. Jawohl, komm schon. Only three more to go. Was? What is a checkpoint? Bis jetzt hammer von dene hammer eigentlich noch gar keinen Schadn gekriegt, gell? Oder wo jetzt mein Controller ausgegangen is. Das zählt jetzt natürlich nicht zu meine Fails dazu, weil ich hab da nix dafür können. Okay, Ingame soweit eigentlich schon. Oh. Ha, da kommen mer nicht durch. Geht doch, das hab ich schon wieder fast vergessen grad. Is mir grad so gekommen. Machen wir da erstmal alle down. So. So, jetzt schaut's gut aus. Wow. Grad hab ich's noch weggeschafft. Two more to go. Das is auch noch so ein komisches großes Tor. Oh. Eins bloß noch, okay. Ich weiß ja nicht mehr, für was das is, das is ja der Witz dran. Ich hab einfach bloß hergestellt, so, ja, das is deins. So, oder so, hä, da is das und das. These spike strips are disabled on easy mode. Is aber nicht easy. So. So. Weil, okay, man schon wieder so Viecher. Zwei Diamanten. Huch, boah, jetzt hätt ich fast in die Stacheln rein. So is es jetzt. Dann is wieder das. Fuck. Es is wieder wo ganz auf mein. Weil das scheiß Viech da wieder dahergerobbt is. Verdammt. Jetzt muss ich den ganzen Weg da runter rennen. Mei, da war auch noch so ein Ding gewesen. Da war das letzte gewesen. Ach, hä? Ich hab doch gar keinen Schlüssel mehr gehabt, hab ich gemeint. Hä? Okay, mir is wurscht. Interessant. Aha. Is da noch irgendwas in dem Raum? Komisch. Do misst ma owwe, gell? Jawohl. So. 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 Mann! Ich mein, die ganze Zeit, der tut do. So hab ich schun zwa Leben einfach verkackt wege dem Kaas. Verdammt, ey. Wenn's so weitergeht, könne ma nei anfange. Das mag ich gar net. Mann. Das kann jetzt echt net sei. Das muss jetzt echt net sei, schun wieder do. Dass das jetzt so rumspinnt. Wo is denn das scheiß Viech do? So, jetzt der. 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 So, jetzt is mei Fedoras kaputt. Die Fedoras. Dann haben wir net so en Stress. Hallo, ich hab in die Richtung gedruckt. So, jetzt gehn ma wieder runter. Schau mal, durchkommen. Jawohl. Oh, do kommt noch mal so e Scheiß. Der. Ja, do hammer durch. Ah, Scheiße. Oh, Checkpoint. Gott sei Dank. Jetzt hammer schun mal e Speicherstell, oder? Ja, wieder Wiederbelebungsstell. Ach, Scheiß. Das sin ja die scheiß Pflanzen, die hab ich schun wieder voll vergessen. Ah. Uah. Das is das, wenn du die Hälft wieder vergisst vom Spiel. Lass do mal rein. Boah. Boah, boah, boah. Bissel regeneraten. Jetzt glaub ich, geht's schun wieder. Wow. Ready. Geht doch. Das is endlich hie, du Scheißviech. Das is e Lehm, glaab ich. Das müssen mer uns aa noch holen. So. Das hammer. Das hammer aa schon. Da müssen mer uffie. Haha. Langsam wird's ja. So, das hammer, das hammer, das hammer. Jawohl. Das hammer jetzt aa, da hammer noch das Gold. Puh. Ach, das is so e Scheißviech da. So, jetzt aber. Was denn da? Haha. Das is schon wieder Abkürzung oder was? Interessant. Da steht ein Stern, okay. Komm schon. Mein Gott, ey. Geht doch. Was is mit dem jetzt? Activated. Each act contains three of these special buttons. Hallo? They need to be activated to unlock the boss. Ah, okay. Also mir brauchen nur drei von denen Dinger. Is jetzt das grün? Ja. Puh. Ja, eh klar. Geht doch. Plus 10 Mana. Okay. Jetzt hole mer uns den Trank da. Hup, jetzt. Du, du, du. So. Hoppala. So. Da. Da is nix, klar. Ach, da is ja noch ein unten. Found a strange plank. Ja, ich weiß aa net, für was die is. So. Was jetzt is da schon wieder? Boah. Nee. Okay, also das, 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 das. Puh. Was is das? Ach, das is das. Ah. Okay, nice. Nice. So, dann mache mer die da noch. Dann hammer, glaab ich, so ziemlich mit dem Abschnitt da fertig. Hoff ich bloß noch, dass da hinten dann vielleicht mol e Tür kommt, dass ich dann aa speicher. Weil ich hab halt net so viel Zeit, das mach ich dann alles, das mach ich jetzt nachher dann im Stream, nemme mer dann auf wieder. Net jetzt halt. Weil halt is halt noch Tag davor, wenn ich das jetzt grad aufnemm. Weil ich letzte Woch net berechnet hab, dass ich ja drei Folgen brauch. Ach, das sind Äpfel. Ich denk mir schon die ganze Zeit, was das is. Jawohl. Da geht's weiter. Wie viel hammer denn jetzt? 1045 Combo Nori, Combo Healing. Make it the chance, das is inzwischen eh schon einfach. Shoots apart 600. glaab, das hemmer diesmal kaufen. Huch, das war nützlos. So. Hemmer da. Okay, so. Das is jetzt nochmal widder Save Game, jawohl. Gut, dann wünsch ich eich noch en schönen Abend. Vielleicht schaut's vorbei beim Stream. Un wenn net, dann schaut's vielleicht en annern Stream oder annere Videos an. Lasst uff alle Fälle en Like da, lasst en Kommi da. Un wenn ihr net abonniert habt's, dann abonniert's. Also, hawidere.